Heill kafli í þessari bók fer undir eitt ljóð sem er söguljóð. Það heitir Nýjasta sagan af Húsavíkur Jóni, byggir á þjóðsögu sem margir þekkja, annars vegar úr þjóðsagnasöfnum og hins vegar hefur sami maður verið notaður í þýðingu, þekktir í þýðingu eftir Magnús Ásgeirsson á ljóði eftir Kipling. Kristján Franklín Magnús, hann ætlar að lokum að fara með þetta ljóð eins og rétt er að gera. Við byrðum hann að stíga hér fram. Nýjasta sagan af Húsavíkur Jóni. Þegar gerðist mjög úr heimi hallur, Húsavíkur Jón og síðan allur, þá vissulega fannst það fáum tjón, því flestum var það ljóst að téður Jón var einhvert fremsta illmenni í heimi, í alheimi og meiri sig í geimi. Fólk vonaði að þessu líki þó þegar hann dó. Það reyndist ekki nóg. Hann barði himmahurð, þá kipti Pétur úr hillu stóri bók og rýndi í letur. Í litlu bók og litla hverið svo. Að lokum sagði hann, Jón minn, hérna sko, ég finn þig hvergi hér í mínu safni. Hvað heitirðu minn kæri fullu nafni? Er heilagur Jón, heyrði að þessi Jón var Húsavíkur, skipti hann strax tón. Burtnaði þig aftur honum vonarskarðið og áfram niður fyrir moldarbarðið þar neðan við. Þú ert hér ekki á skrá og átt ekki neinn skitatekinn frá. Handstyrtu þig niður á við á vaðnum, þér verður fagnað dátt á hinum staðnum. Því ævinlega þjóðhátíð hjá þeim er þínir líkar degi og snúa heim. Jón lét sig niður húrra hratt til flýtis. Háttatíma kemur hann til vítis. Lemur þar lið uns kölski kemur út. Með könnu drekkur heitar lút af stút. Gestinn spyr hvað honum sé á höndum. Hnussar, skipar nokkrum litlum fjöndum að bera til sín bækur tvær og hver. Besta gá, hvort þú átt pantað hér? Í stóru bók er ekkert hann ritað. Ekkert í litlu bók, né hverið ritað. Þetta vekur varúð andskotans. Sem við fullt nafn og kennitölu hans. Við Húsavíkur heitið kviknar pera. Hægt mælir Kölski. Nú, það hlaut að vera. Ég skil vel að þau hafi hafnað þér á himnum, þér var ætluð vist hjá mér. Mjög lengi að illu hef ég heilt þín getið. Þú hefur skilst mér jafnvel slegið metið sem ég átti og setti þér í grein að svíkja og ljúga og vinna fólki mein. Ég hef því máð þig burt úr mínum bókum. Öll breytni þín er ekkert til að djókun. Ég veit að ef þú kemst hér inn í kvöld, þú krefur mig titil minn og völd. Jóni þykir þetta súrt í broti. En þó hann reyna að beita ítni og poti, þá kemst hann ekki inn á gestaskrá. En úrlausn hlýt ég samt að verða þá, segir Jón og hljómar harla klökkur. Í hálsi myndast umtalsverður kökkur. Svo höfuðpörin kemst nú næstum við. Er nokkuð svo í mun að halda frið? Jú, farðu lengri í norður og svo niður. Þar næst stór hola djúpt í jarðar yður. Já,
Þarna, einmitt það sem sortin er, langþykkastur og fílan verri en hér. Þar skaltu opna eigið sprotavíti. Þú átt að vera sæll með þvílík bíti. Hér færðu að auki einn eldköggul frá mér sem ætti að næja til að starta þér. Það myndast aldrei mikið bál af honum, mælir Jón, er harla fúll af honum. Nú, taktu þá við taðflögunni hér, tautar Kolski, þigðan af mér. Ég byrjaði ekki sjálfum mennilt meira, svo móður vil ég ekki þurfa að heyra. Með eld og flögu fer nú Jón af stað. Hann finnur téða holu og sest þar að. Svo feikilegur frumkvöðull Jón reyndist. Að fyrr en varði að starfsemi hans beindist, svo athygli sem engar huga var um arðbærustu fjárfestingarnar. Stöðning sinn og styrki sýstmenn spörðu, svo stofnað gætan ótal víti á jörðu. Og hvar sem stríð og hungur geisa nú, er Húsavíkur Jón með útibú.